Jadi kalau ndak ado parubahan ka nan baiak sudah tabligh akbar ko doh, agiah namo salah badan. Awak se magiah namo, ndak usah ambo lai. Jadi berubahlah kita kepada yang baik. Iya kan? Kalau kami berubah ka nan baiak, baagiahan gaji kami nan masih karajo ko jo kami ka urang rumah, Pak Ustaz? Indak. Nan baiak tu ndak maagiahan pitih sadonyo ka bini doh, Pak. Kok talanyo ge talua urang di Padang Panjang tu dek awak ko. Jo a dibayia kalau pitih diagiahan ka bini. Kalau urang padusi ko, Pak, diagiahan pitih sadonyo, nyo dari tulang rusuak bengkok, bengkoknyo ka dalam nyo baituan se mah. Picayolah, Pak, jo ambo. Jadi, sayang ka bini tu, Pak, ndak maagiahan pitih kasadonyo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya Allah, masuaklah jamaah Masjid Taqwa Ngalau Gunuang Padang Panjang ko ka sarugo, ya Allah. Jangan masukkan ke dalam neraka, ya Allah. Terimalah amal ibadahnya. Jadikanlah rumah tangga beliau rumah tangga sakinah, mawaddah, warahmah. Dan jadikanlah putra-putri dan anak cucu beliau menjadi anak yang saleh dan salehah. Andaikan nanti singkek pandang ka dunia, panjang pandang ka akhirat, cupak panuah gantang balanjuang, angok babaliak ka nan punyo. Ya Allah, matikanlah seluruh jamaah ini dengan husnul khatimah. Amin, ya rabbal alamin. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Hamdan na'imin, hamdan syakirin. Hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi mazidah. Ya Rabbana lakal hamd, kama yanbaghi li jalali wajhikal karim wa azimi sultanik. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Qala Allahu ta'ala fi kitabihil karim, wa biqaulihi yahtadil muhtadun. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Walladzina amanu wa hajaru wa jahadu fi sabilillah. Walladzina awaw wa nasaru ulaika humul mu'minuna haqqan, lahum maghfiratun wa rizqun karim. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Al-muhajiru man hajara ma nahallahu an." Wa qala aidan, "Man kana yaumuhu khairan min amsihi, fahuwa rabihun. Wa man kana yaumuhu mithla min amsihi, fahuwa khasirun. Wa man kana yaumuhu syarran min amsihi, fahuwa halikun. Rawahul Muslim. Nan kito muliakan, Bapak Ketua Dewan Kemakmuran Masjid Taqwa Ngalau, beserta seluruh bapak-bapak, ibu-ibu yang telah menggadaikan diri kepada Allah untuk mengurus masjid ini secara fisik dan juga mengimarahkan untuk meramaikan jamaah, menggiatkan pengajian, dan ada kajian-kajian Islam. Nan kito muliakan, Bapak Wali Nagari, Bapak Wali Jorong, Bapak Ketua KAN, Niniak Mamak Jurai, Bapak Lurah, Bapak Camat, Bapak RW, Bapak RT, Kapalo Desa, Kapalo Dusun, seluruh ketua, Ketua Bamus, dan terakhir Ketua Julo-Julo. Mudah-mudahan semuanya pekerjaan yang beliau emban, bak pucuak dilancakan, bak pasang masuak muaro, ciek dikanak duo jadi, ampek takakok limo sudah, nak buah dahan marunduak, nak aia pincuran tabik, nak cincin subang lah buliah. Pucuak dicinto ulam tibo, sumua dikali aia datang, pacar dicari bini dapek. Begitulah hendaknya lancarnya pekerjaan yang diamanahkan kepada beliau. Amin. Yang kita hormati niniak mamak, nan baurek cakam ka tanah, jauah taunjam ka pitalo, panuahlah bumi di rumpunnyo. Nan badahan cupak jo gantang, barantiang barih balabeh, badaun rimbun jo adat, babuah kato nan bana. Kito doakan niniak mamak di Gunuang Ngalau Padang Panjang ko, ndak ado nan panjuai tanah pusako. Kalau ado tu ndak niniak mamak namonyo lai, nyinyiak ngangak. Jan lai ka manambah nan lah adonyo jua. Ah, kalau ado, tobatlah baliak. Amin. Nan kito hormati alim ulama, urang siak, di antaranya beliau Bapak Datuak Itam yang telah mengimami kita tadi. Dengan saya bertemu tahun 80. Ado di Diniah Putri, ado di Indaruang. Anak ambo di Diniah Putri batamu jo beliau baru kelas 1. Kini anak ambo tu lah 47 lah umuanyo. Babara ka lamonyo tu. Kiro batamu jo ambo tadi, ambo caliak sadonyo lah putiah. Samo jo ambo. Ya. Cincin intan rancak parmato, agiah bacalak ameh putiah. Tandonyo Ustaz Ristawardi alah tuo, kapalo lah botak, jangguik lah putiah. Bu, manuruik ibu, dek ibu acok mancaliak di YouTube? Ibu jawab dengan jujur, dih. Ma nan gagah nan di YouTube tu jo nan asli ko? Gagah nan asli ko. Alhamdulillah. Ambo sabananyo ndak picayo. Tapi manggadangan ati urang tu gadang palo ibu-ibu. Ya Allah, masuaklah ibu-ibu nan manih muluik ko ka dalam sarugo. Amin. Ya Rabbal Alamin. Kemudian niniak mamak ulama kito, baliau cadiak pandai suluah bendang dalam nagari. Suluahnyo bukan tarang di dunia sajo. Suluahnyo tarang di dunia, bendangnyo sampai ka akhirat. Nan duduak bacamin kitab, tagaknyo rintang jo pitua, tahu di halal dengan haram, sarato sah dengan bata, aia janiah tapian suci, minuman anak di nagari. Mudah-mudahan Padang Panjang ini Yang Buya Hamka juga di sini dulu, di Kulliyatul Muballighin. Kemudian Buya Hamka menjadi guru. Murid beliau di Kulliyatul Muballighin itu Buya Haji Sayuti Khattab. Kaum muslimin, jadi pesantren-pesantren di Padang Panjang ini banyak menelorkan ulama terkenal. Jan sampai namo tu se tingga. Apa caronyo, Pak Ustaz? Apak-apak mudo, ibu-ibu mudo, lah salasai anak di SD, kok dapek SDIT kini. Ya kan? Masuaklah nyo ka Tawalib, masuaklah nyo ka Kauman, masuaklah inyo ka Serambi Mekah. Kalau wali kota jo bupati mati kini, Pak, sajam lah ado gantinyo. Tapi kalau ulama, itu para jamaah, ndak langsung dapek tu. Ya kan? Kenapa? Ulama itu dari siapa saja tinggi kedudukannya. Sampai Nabi mengatakan, "Al-ulama warathatul anbiya." Ulama itu pewaris Nabi. Bisakah tamat sanawiyah, tamat MAN jadi ulama? Ndak, harus pesantren. Sanawiyah jo MAN ndak mangaji kitab. Ya kan? Cuma pokok-pokok bahaso Arab itu saja. Jadi saya mohon supayo Padang Panjang ko jan ilang sebagai penelor ulama-ulama besar di Nusantara ini. Tetaplah kita berkiprah bersama-sama memajukan pesantren. Ibu picayo ndak? Kalau ndak ado ulama untuak mamandian mayik, se bisa abih urang nanti. Sabab urang nyo jajok mancaliak mayik ko, labiah-labiah urang sakik gulo, nan kakinyo lah bapotong, bananah, busuak. Ya kan? Anyuik se lah ka batang aia ko aja. Barapa dosa urang sakampung ini? Memandikan mayat itu fardu kifayah. Ciek nan mamandian lapeh doso nan banyak jo utangnyo. Tapi kalau sadonyo ndak amuah mamandian dengan alasan mayik ko busuak, sadonyo urang di Ngalau ko badoso. Ya kan? Jadi jangan diremehkan perkara ulama ini. Mudah-mudahan ulama kita tetap sambung bersambung. Amin. Kemudian yang tidak kalah pentingnya, Pak, beliau adalah bundo kanduang. Mandeh Rubiah Pagaruyuang, tahu di paneh ka malatuik, tahu di rantiang ka mancucuak, pandai balega di nan sampik, tahu batinggang di nan tidak. Tu di tangah masyarakat. Kalau untuak di rumah, bagi kami nan laki-laki, ka unduang-unduang ka Madinah, ka payuang panji ka sarugo. Tahu ibu mukasuiknyo tu? Kalau ibu-ibu ka unduang-unduang ka Madinah dek suami, ya kan, jan babaju KTB jo. Jan basarawa lepis sampik, itu bukan pakaian perempuan. Perempuan itu berjilbab lapang, manutuik dado, manutuik pinggua, indak nampak rawik tubuahnyo. Itu yang pantas ka unduang-unduang ka Madinah, ka payuang panji ka sarugo, ambam puruak aluang bunian, urang nan duduak jo sukatan, panyayang jo pakir miskin, paibo jo anak dagang. Lai tahu ibu-ibu kini ko baa kapandaian bundo kanduang tu? Lai. Puntuangnyo elonyo suruti bakayu kalupak pisang. Kalupak pisang basah atau masih? Bisa masak nasi ni. Bakayu kalupak pisang, puntuangnyo elonyo suruti, masaklah nasi jo gulainyo. Dek santiang baliau mamasak, satitiak santan di kuali, masak kalio sikua kabau, harum satahun pajalanan. Ibu-ibu kanduang kini lai bisa aja tu. Itu hebatnyo bundo kanduang tu. Bagaimana caranya mengembalikan itu? Sagantang bareh di tanak, kanyanglah urang sagunuangnyo. Kok tamakan di raso nasi, 3 tahun tainda lapa, kok tacubo jo raso gulai, limo musim taraso jo lamaknyo. Iko banyak bundo kanduang kini, deknyo pagawai negeri, bali samba ko yo dah. Oi, oi, oi. Den kok bini den co itu, den tingga sajo. Awak ka nyo suruah-suruah mambali samba. Padahal inyo untuak mamasak. Ibu buliah jadi lurah, buliah jadi wali kota, buliah jadi camat, buliah jadi menteri, buliah jadi presiden. Tapi di rumah, ar-rijalu qawwamuna 'alan nisa. Laki-laki suami ibu tu pemimpin ibu di rumah tangga. Lai tadanga dek ibu tu? Nah, itu. Sia nan alun bahormati lai? Tu anak kamanakan kami lai. Nan basuku Sikumbang, ah, tu bako ambo. Nan basuku Pisang, kamanakan ambo. Nan basuku Caniago, niniak muyang ambo. Nan basuku Malayu, sasuku jo bini ambo. Ya kan? Nan kami sayangi anak-anak mudo kami, sumarak labuah jo tapian, parik paga di dalam kampuang, pamaga koto jo nagari. Walaupun kalian gadang tabao di dagiang, tinggi tabao di rueh, diambuih gambuang disok kampih, tabik minyak karano kampo, tapi besar harapan kami, nak. Kamu menjadi pemuda dan pemudi yang berhasil guna dan berdaya guna untuk agama, adat, dan budaya kita, yang akan menggantikan kami nan baransua-ransua ciek-ciek mati. Jadi, apak-apak nan guru-guru silek, ajalah sadonyo kapandaian tu ka kamanakan awak. Mudah-mudahan budaya kita tidak hilang. Amin. Ya Rabbal Alamin. Kemudian anak-anak kami, remaja putri, lai ado nan datang? Lai kan? Nyo maleh lo ka manunjuak, ka dia lo manunjuak. Manunjuak tu kalau bisa, ya kan? Alah, kalau tahu dek ambo urang manunjuak tu doh. Kok ndak kunjuang dapek laki ambo carian. Ah, tu gunonyo. Ya kan? Ambo carian. Nyo kadang-kadang maliang bapinjuruik, darah bapaninjau. Ado kato-kato penghubung yang menjadikan orang itu berjodoh. Ya. Oh, nak kanduang, nak gadih kami, buah hati limpo bakuruang, tali niaik labuan cinto, bintang sumarak paratian, taluak ancua danau baguluang, pasia jadi pasimbangan, balahan nyawo badan diri. Kutiko kalian ka lahia, nak, kami mandoa kasadonyo. Doa dianta aia mato, lalu mambubuang masuak ambun, tabang manyisiak-nyisiak awan, lapeh ka langik tujuah tingkek, tibo di aras kabasaran. Di sinan gantiang putuih biang ka tabuak, pintak buliah kandak balaku, ananda lahia ka dunia ko. Maso ketek kami aja mandi, lagak gadang diaja makan, dibalikan subang jo galang, sarato maniak ganto balampih, dari ketek kini lah gadang, alah manjadi anak gadih. Siang disuruahnyo sikola, malam diajanyo mangaji, anak gadih masak pangaja, bak baniah satangkai padi. Guno samkandih diladangkan, ka ganti baladang lado, guno nak gadih digadangkan, ka pambimbiang amak kok tuo. Iyo tu, Bu? Ah, nan iyo. Ah, iyo, pambimbiang awak. Mudah-mudahan anak kita menjadi anak salehah. Sadonyo, walaupun ndak ambo baco penghormatan tadi, Pak, kito tetap orang terhormat, asa Ipak mancari karajo ndak jo ijazah palsu. Nyo goreng awak di urang sudah tu. Kan? Labiah-labiah kalau awak ndak bakuaso lai. Apobilo kayu lah rabah, bara lah bana ka gadangnyo, batang lapuak daun karegeh, usah diarok ka bapucuak, antah kok cindawan ka bungonyo. Tuah nan lamo ilang laleh, jo koncek-koncek ka batonggok, urang mancibia bakuliliang, tangguanglah doso salamo ko. Nan itu kan lah talanjur tu, ah. Ah, iko nan ka mancari karajo nan ka tibo, jan jo ijazah palsu juo. Iya kan? Nan heran awak kini ijazah tu ndak kampus mangaluan doh, Bareskrim. Ha. Jadi ado lo ijazah dari sinan. Buliah ambo bapantun, ciek? Payokumbuah Koto Suliki, koto nan ampek di tapi bukik, Kasuok koto nan gadang, tampak nan dari Gunuang Sago. Baa kolah lai nagari kami ni, ya Allah. Makin diubek, makin sakik. Tawa taserak, maubek lah damam pulo. Ha, tu. Jadi, lah banyak dukun nan tukang ubek ko nan damam. Lai sehat sia apak-apak, ibu-ibu? Nanti mati jo. Caliaklah nah. Iya kan? Kalau awak mati, lai nyo tunggu dek Allah? Indak, Bu. Ustaz Yahya Waloni, umua baliau 55 tahun. Nyo sadang khutbah Jumaik. Anyo tunggu dek Allah sudah baa. Sudah nyo salasai khutbah Jumaik, sudah zikir, sudah salat sunat, pulang kalua nyo bawa dek urang makan. Nyo dek parokok, sudah maisok samsu nyo agak sabatang, tu mati. Kan lai sadang kanyang mati tu. Jadi, ajal sampai, salat ndak ditunggu Allah. Khutbah ndak ditunggu Allah. Apo lai apak sadang bakoa. Tu jan bakoa jo lai. Kok Yahya Waloni tu manuruik ambo elok mah, sadang khutbah. Akok sadang bakoa, sadang madu ayam, sadang judi online, malaikat datang, lai ka mungkin elok mati awak. Jadi apak-apak, sasudah sumbayang Isya, baco Quran gak satangah rakak, lalok lai. Jan badomino jo. Lai tadanga dek apak tu? Indak mandatang nasi badomino tu doh. Pulang jam 2 malam. Ah, lah takalok salat subuah. Jan lai ka salat tahajud, salat subuah sajo takalok. Iya kan? Nah, jadi waktu malam itu kita manfaatkan untuk istirahat. Iya kan? Salambek-lambek lalok jam 11 lah. Ambo itu mah, Pak. Ambo indak mambuang-buang waktu doh. Kalau diundang urang mangaji. Cuma Allah manolong ambo. Kalau ambo mangaji jauah tu sarupo ka Bagan Siapi-api, Pak. Itu di ateh oto tu ambo lalok sajo. "Buya, lah tibo," cek Pak Bas. Ya kan? Cak itu lo, Allah magiah ambo nikmat. Sampai kini, kama dibawa urang makan, ndak ado nan bapantang. Kini awak mangaji lai. Ambo caliak dari judul, karano bulan Muharram tu alun muncul, ya kan? Maka kita menunggu, menyambut kedatangan bulan Muharram yang namanya tahun Hijriah. Sedikit kita kaji sejarah ini. Baa kok namonyo tahun Islam ko tahun Hijriah. Sebenarnya, bapak-bapak dan ibu-ibu, ada tiga usulan. Yang pertama, yang mengusulkan bapak-bapak, terdiri dari sinan niniak mamak, amai bapak, pokoknyo laki-laki lah. Usulnyo agar dinamokan tahun Islam tu tahun Miladiah. Dietong sajak kelahiran Nabi. Dicatat. Siapa itu? Kapan itu? Ketika Khalifah Umar bin Khattab. Jadi, bukan disusun semenjak Nabi. Itu makanya tahun Hijriah itu sampai sekarang baru 1446. Kalau hari lain ndak kiamat, insya Allah timbul 1447. Bu. Oh, Bu. Jadi, tahun Hijriah adalah tahun Islam. Ado ndak ibu nan mancatat kelahiran jo tahun Hijriah? Kini ibu-ibu muda mulailah lai. Ambo cari. Ambo lahia kalau jo Masehi, kini umua ambo lah 75. Kalau jo Hijriah, jo Masehi 73 baru. Tahun Hijriah ko nyo kecek awak lah gaek. Tahun Masehi nyo pamudo awak. Saya lahir hari Ahad, tanggal 27 Zulhijjah, tahun 1372. Masehi, Hari Ahad, tanggal 10 Juni tahun 1952. Ado lo urang nan lah gaek dari itu. "Nyiak, bilo Inyiak lahia, Nyiak?" "Ari kalam," je. Ari kalam tu tahun 1901, tanggal bara? Jadi saya alhamdulillah karena Masehinya dicatat oleh ayah saya dan ibu saya, jadi mudah mencari Hijriahnya. Termasuk kegiatan kita dicatat di agenda Hijriahnya. Kenapa? Karena tahun Hijriah tu ndak pembohong. Dia tahun Islam. Nan keceknyo tu nan bana. Cubo, Pak, anu kan, tahun Masehi ko pembohong, Pak, paduto. Ado harinyo 31, ado harinyo 30, ado harinyo 29, ado lo bulan Februari 28. Kata Rasulullah, nan sabulan tu hari, Pak, ndak panuah 30 hari doh, 29 koma sekian. Itu Rasulullah tu kerap kali puasa Ramadan itu 29 hari. Ya kan? Ado awak mujo batangka tu. 30. Ndak cukup 30 hari, kata Nabi. Ya kan? Dan tahun Islam tu ndak pembohong. Pabilo tanggalnyo batuka? Magrib tadi. Lah jaleh matoari tabanam ka barat, baru batuka tahun Masehi ko pangicuah, Bu. Nyo tuka tanggal tangah malam maniang. Itu parjalanan urang mancilok jawi tu. Alun tantu ari ka siang, nyo tuka tanggal. Tapi kita terkontaminasi dengan itu karena kita dijajah oleh orang Masehi 350 tahun. Ya kan? Sistem penggajian awak sebagai pegawai negeri kan nyo Masehi, Pak. Ya kan? Ndak, tidak dengan Hijriah. Nah, awak masing-masing saja mengubah untuk pribadi-pribadi kita bahwa tahun Hijriah tahun Islam. Nan kaduo, usulan dari ibu-ibu. Kalau apak-apak tadi nyo usulkan tahun Miladiah. Ibu-ibu, usul kami agar tahun Islam ko kito mulai maetong sajak Nabi diangkek jadi rasul. Namonyo tahun nubuah, dicatat lo dek khalifah. Ya kan? Atau manunjuak lo barisan anak muda. Barisan remaja. Kami buliah mausul, Pak Khalifah? Buliah. Kalian nan mudo-mudo ko lah nan harus banyak usul. Kenapa? Kalian yang akan mendapatkan estafet dari nan tuo. Kalian berpikir jernih karena otaknya, CPU komputernya belum bervirus. Barasiah. Apo usul, kato Umar? Kami nan mudo-mudo ko, Pak, mausulkan tahun Islam tu kok dapek kito agiah namo tahun Hijriah. Untuak samantaro se lo kito takok, ya. Kiro-kiro nan ma nan diterimo? Usulan anak muda itu pelajaran bagi kita sekarang. Ya kan? Nah. Babaliak ka carito tadi, ado urang gaek wak ko sarupo Balando, Pak. Iya kan? Hanyo usulkan di nan mudo sabananyo tapek sasaran tu. Karano mereka sudah mempelajari. Eh, paja kapatang tu lo ka didangan, dahulu wak makan karak darinyo mah. Ha, tu kecek nan gaek ko. Nan gaek ko nan nyo panggak makan karak, nan mudo ko makanannyo martabak Mesir. Jadi, kalau ada yang muda yang punya kompetensi dan alasannyo tepat, mamanjeknyo masinggarik, mancancang balandasan, kaji badalia, kato bamisa, tepat usulannya, terima, seperti Umar bin Khattab itu. Tapi ndak lansuang nyo catat di Umar doh, Pak. Nyo tes nan mudo ko. Apo alasan kalian mausulkan namonyo tahun Hijriah? Alasan kami, Pak Khalifah, kalau kito agiah namo tahun Miladiah, itu kurang tapek menurut kami, bukan salah. Kenapa? Karena ketika Nabi lahir itu, bangsa kita ini bangsa jahiliah. Umar ko karajonyo manggaleh, Pak, manggaleh babelok. Ah, bininyo hamil kutiko ka pai tu. Kok lahia anak awak laki-laki, diagiah namo nan rancak. Tapi kok lahia padusi, lansuang banam ka dalam tanah. Jadi dah. Ternyata setelah anak itu lahir, anak tu bareknyo 4 kilo lah kiro-kiro gini. Badannyo panjang rancak, tapi kelaminnyo, maklumlah seorang ibu, inyo nan manganduang. Inyo nan manganduang, panek, sakik, sagalo macam kutiko. Ndak sampai atinyo. Untuak mangalabui suaminyo, nyo hiaslah badan anaknyo ko sarupo laki-laki. Nyo guntiang pendek rambuiknyo, nyo kan, nyo buekan sarawa sarupo laki-laki. Umar ko pulang lah 6 tahun. Bara ka sabanyo bininyo tu. Mujua bininyo ndak urang Ngalau, ya kan? Kok urang Ngalau lah mintak carainyo ko. Anam pulang laki ndak pulang. 6 bulan. Ya kan? Jadi anak tu lah umua 6 tahun. Diaja mamanah, diaja maranang dek bininyo tadi, diaja naiak kudo lari kancang. Jadi dia sudah tangkas umur 6 tahun tu. Pandai berenang, berenangnyo ndak di kolam renang doh, manyubarang aia, aia sadang banjir. Ya kan? Tu mamanah. Santiang anaknyo tu. Umar pulang dicaliak anak badago. Ya kan? Eh, kaum muslimin, ndak tangguang ati Umar doh, keceknyo anak ko laki-laki. Maaf yo, Bu. Kutiko anak ko pipis, bapak-bapak, ibu-ibu yang terhormat, para jamaah yang saya muliakan, sudah anaknyo ko pipis, nyo pai ka tampek pipis. Ya kan? Nah, ini para jamaah, dengan melihat itu, tahulah dia anaknya ini perempuan. Nyo lah manangih, ya kan? Anak lah gadang, bantuaknyo bantuak laki-laki, awak dikicuah dek urang rumah. Nyo kali lubang. Itulah lubang ko untuak latihan, untuak latihan awak. Ya kan? Lah salasai lubang, masuakan anak ko ka dalam, nyo timbun. Jadi Umar bin Khattab pernah melakukan itu. Ketika anak muda tadi mengatakan, "Bangsa kita bangsa jahiliyah, anak perempuan dibunuh, anak laki-laki dibiarkan hidup." Ndak tangguang doh, karano inyo nan mangarajoan. Saat itu Umar tersungkur minta ampun. Nah, sudah tu lah stabilnyo baliak. Lai dapek dek kalian ayatnyo. Ayatnyo nyo tanyo lai. Ibu-ibu jo apak-apak mausul tadi nyo catat sajo, Pak, ndak nyo tanyo. Ah, sekarang nyo uji, ya kan? Kemampuan anak muda ini. Apa kata anaknya? Dibacakanlah ayat yang saya bacakan tadi. "Walladzina amanu wa hajaru wa jahadu fi sabilillah, walladzina awaw wa nasaru, ulaika humul mu'minuna haqqa, lahum maghfiratun wa rizqun karim." Ya kan? Kiro-kiro mangarati ndak Umar tu jo ayat tu, mukasuik ayat tu? Tahu ndak? Mangarati ndak Umar tu? Mangarati, Pak, nyo urang Arab, payah nak batanyo ka Apak. Inyo urang Arab tu lansuang nyo mangarati, ya kan? Ah, kalau awak, yo dipelajari dulu, awak ndak urang Arab. Iya. Nah, ini bapak-bapak ini. Langsung mengerti. Akhirnya Umar tu, Pak, iya kan? Walaupun pernah berbuat dosa besar seperti itu, tapi diampunkan oleh Allah, imannya sesudah itu, Pak, ndak tangguang-tangguang. Kalau datang iblih dakek simpang Musajik Asasi, ka pai ka Ngalau ko, ado Umar tu di jalan, iblis tu mainda lalu. Nyo tanyo di kawannyo, "Bang, ko ndak jadi kenang lalu, ndak lanteh angan den batamu jo Umar tu?" Ha. Iblis se mainda jo Umar tu, Pak. Kalau Umar Ngalau ko, nyo iriang siang malam dek iblis, Pak. Ini bapak-bapak ini. Bapak-bapak dan ibu-ibu yang terhormat, Bapak sudah berpartisipasi memberikan usul apa nama-nama tahun Islam ini. Kontribusi Bapak dan Ibu itu saya sangat menghargainya. akan saya berikan apresiasi. Tapi kok diindang di tampi tareh, dipilih atah ciek-ciek, usul anak mudo kito ko nan paliang tapek. Bab itu, kalau dinamoi tahun nubuah, kutiko Nabi jadi rasul, ditantang. Pabilo Islam tu maju sampai ke Romawi, sampai ke Spanyol, sampai ke Bizantium, setelah Nabi hijrah. Jadi, yang paling tepat usulan adalah usulan anak-anak mudo kito ko. Ya kan? Karano kito harus musyawarah. Ha. Niniak kito Katumangguangan duo Parpatiah Nan Sabatang, dek aluih kileknyo tibo, dek licin cayonyo datang. Sawah lunto bapaga salak, ka durian mambali dadiah, ubek kapalo nak nyo siek. Minangkabau nan tigo luak, parentah Datuak Parapatiah, inyo barajo ka mupakaik. A, baliau tu dima baraja? Dengan ajaran-ajaran Islam. Namanya apa? Wa amruhum syura bainahum. A, dimusyawarahkan baliak, a ba kiro-kiro, Pak, Bu. Karano tatarimo di akal bapak-bapak, ibu tadi, memang yang paling tepat usul anak muda kita itu. Setelah itu sepakat, baru Umar tokok palu. Sampai sekarang ndak berubah nama tahun Islam itu tahun Hijriah. Nah, kalah duduak lo itu tu, ah. Asa ndak lalok, Pak, bisa lo Pak uraian bisuak mah. Iyo, nyo jaleh-jaleh ciek-ciek kan. Pi kalau lalok bisa Pak sasek. Pi kalau lalok puyuah lai. Ba lalok puyuah tu, Buya. Puyuah tu lalok tu, Pak. Ha, lalu bilalangnyo tahu mah. Lalu bilalangnyo lalok. Pap. Masuak muncuang lalok lah. Lalu lo bilalang sikua lah. Pap. Akhirnyo kantuak lapeh, bilalang dah dapek. Kalau lalai lalok puyuah tu ndak. Ah, sekarang, benarkah sesudah hijrah Nabi itu meraih kemenangan? Orang yang hijrah meraih kemenangan, mereka tidak kehilangan harta, mereka ndak kehilangan istri, mereka ndak kehilangan kampung. Kenapa? Nabi berhasil, bapak-bapak, mempertemukan dua orang. Namanya yang pertama Muhajirin, urang nan hijrah, urang nan manunggu di Madinah tu ditakdirkan Allah, nyo lah banyak nan Islam, lah labiah 500 urang, mereka sangat cinta kepada saudaranya yang hijrah. Sadonyo nyo bagi, Pak. Baitu bananyo. Sasuai jo panggilan ayat, "La yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsih." Iyo nyo amalkan itu. Kebun korma kami 5 juta hektar, separuhnya untuk teman kami yang dari Mekah. Binatang ternak, onta, kerbau, kambing kami, jutaan ekor, separuhnya untuk saudara kami yang hijrah dari Makkah. Istri kami, ah, istri tu nan indak. Istri balum mambaginyo. Ya kan? Ha. Jadi hijrah tu pindah. Hijrah itu membawa kemenangan. Kalau pindahnya itu yang benar. Tapi kalau pindahnyo salah, ndak batua. Ah, kalau kito caliak hadis Nabi nan ambo baco tadi, "Al-muhajiru man hajara ma nahallahu an." Orang yang hijrah itu adalah orang yang meninggalkan apa yang dilarang Allah. Kok alun tatinggaan dek awak salamo ko nan dilarang Allah, sadonyo lai diansua-ansua maninggaan. Nan elok kalau alun takarajoan lai diansua-ansua mangarajoan. Contoh, iko lah 40 tahun tajadi, Pak. Mukasuiknyo Buya Hamka mangecek niko lah 40 tahun. Sampai sekarang apa yang beliau sampaikan itu belum terwujud. Apa itu? Kalau kalian ingin melihat orang Islam, lihatlah mereka ketika salat sunat Idul Fitri dan salat sunat Idul Adha. Tu ndak tangguang raminyo, kato Buya Hamka. Salat subuh tu wajib tak? Wajib. Sudah berapa kali diulang oleh kiai, oleh ulama, oleh para ustad. Kalau kita salat subuh ke masjid, dapat pula kita sebelumnya salat dua rakaat saja. Iya kan? Ndak takaja tahiyat masjid lai urang ka azan. Asa salat awak di musajik, tigo pahalonyo. Pahalo salat tahiyat masjid, pahalo salat sabalun subuah. Itu lebih baik dari bumi, dunia, dan segala isinya. Bu, kalau kami kalua jo Pak Abbas ko sarupo ka Riau tu, ka Siak, ka Palalawan, ka Ukui, ka Sungai Paga, ka Lipek Kain, ka Kuntu, kecek pangurus, wirid ka rami sarupo iko, gua sudah Isya, disambuang pagi babuya jadi. Nan datang pagi tu ndak ado saparo iko lai. Iyo, Pak. Padahal ustaz nan mangaji tu je. Ha, baiko kok diuji lo masajik ko, itu lo ko. Ini Bapak. Ndak ka datang subuah sabanyak ko, ko lai. Iya kan? Kalau ambo kecekan seluruh nagari baitu, tu badoso lo ambo. Tapi yang pernah dilihat mata saya, yang sama saja ramainya salat sunat dan salat subuh berjamaah. Satu, Masjidil Haram di Mekah. Yang kedua, Masjid Nabawi di Madinah. Itu ndak ado nan langang subuah tu. Nah, kapan di negeri kita akan seperti itu? Nah, sabananyo kan harus hijrah awak lai tu. Salat sunat kok awak rami, salat wajib indak datang. Ya kan? Ini perlu jadi pikiran kito masing-masing. Nyo mamulai di diri awak sajo nyo, Pak. Tu diajak kawan. Ya kan? Kalau mau seperti itu bisa, Pak. Beko lah taraja sajo urang. Bu, di Padang Panjang ndak ado pabirik gatah dah kan? Ndak. Di Padang ado. Kutiko pabrik gatah tu tagak dulu di Kecamatan Lubuak Galuang, protes masyarakat tu. Kenapa? Busuak. Ya kan? Akhirnya pabrik gatah tu jo masyarakat beradaptasi. Ndak lamo doh. Satahun sudah tu, urang-urang nan tangka, nan malarang tu, anaknyo malamar karajo sinan. Jolong karajo anak ko, Pak, nyo pulang makan tangah hari. Bang ko pulang, ang, busuak dakek gatah tu makan. Lah satahun, 2 tahun, 3 tahun, lai pulang nyo makan. Nyo di ateh gatah babungkuih tu, sajo makan lai. Lamo-lamo nyo lalok sajo di ateh gatah tu. Iya kan? Lalok sajo. Pulang beko dibunuah di rumah, bajuang baju gatah. Den ambo ndak baa lai doh, Mak. Lah manyatu sajo jo diri awak. Tapi kalau ado ibu basalisiah jo urang amih, nyo padusi, nyo rancak, tapi nyo amih. Lai ndak baa dek lakinyo. Nyo lah lalok tiok malam, lah biaso sajo dek lakinyo tu itu. Lah raso mambau-bau kasturi sajo nyo. Ya kan? Nah, jadi kalau lah tabiaso langkah ko ka musajik, salat subuah bajamaah, pasti rami nan katibo. Ndak ado ndak. Tapi ambo yakin jamaah nan datang kini, ya kan, ado jamaah musala lain, ya kan? Ayo di tampek awak tu lo ramian. Ado jamaah awak bisa manampuang 60 jamaah, panuah dinyo. Itu gadang ati Allah mancaliak mah, Pak. Ya malaikat, ambo ka maazab urang ko, ko mah banyak. Di lua banyak urang pampok, judi online, bazina, manyabuang ayam. Ndak jadi azab turun dek urang nan ado bajamaah di. Nah, jadi awak bisa manolong urang nan di lua nan pamaleh, Pak. Ya kan? Mau kita mengubah paradigma dari rajin menjadi rajin, itulah orang yang menang dalam hijrah. Ado hadis tadi lah ambo bacoan, alun ambo terjemahkan lai kan. "Man kana yaumuhu khairan min amsihi fahuwa rabihun." Siapa yang hari sekarangnya beribadah, bertauhid, berakidah lebih baik dari hari kemarin, orang tu rabihun, orang menang. "Wa man kana yaumuhu mithla min amsihi." Barang siapa yang hari sekarangnya lebih jelek dari hari kemarin. Eh, sama saja dengan hari kemarin. Fahuwa khasirun. Itu urang tamasuak rugi. Wa man kana yaumuhu syarram min amsihi. Siapa yang hari sekarangnya lebih jelek ibadahnya dari hari kemarin, fahuwa halikun, itu urang cilako. Urang cilako masuak a? Wailul likulli humazatil lumazah, alladzi jama'a malan wa addadah, yahsabu anna malahu akhladah. Kalla layunbadzanna fil hutamah, wa ma adraka mal hutamah. Narullahil muqadatu allati tattali'u 'alal af'idah. Ya kan? Jadi, belum terlambat kita untuk hijrah. Nah, kalau hijrah secara fisik, Bu, ado kabupaten di nagari awak ko nan laweh ciek se namonyo dulu. A tu, Kabupaten Sawah Lunto Sijunjuang. Tangguang lawehnyo tu doh, Pak. Pak Harun, a kato Pak Harto, ado ndak kabupaten nan laweh di Sumatera Barat tu? Aba kecek Pak Harun ka maindaan awak lah jadi menteri. Ado, Pak. Kabupaten a? Kabupaten Sawah Lunto Sijunjuang. Apak Suharto namo de itunyo, Pak. Bu! Sajak sudah Hari Rayo Haji, kan ndak lamo lah doh. Kama ibu pai bajalan-jalan jo suami? Ndak ado doh. Iyo kan? Kalau ado, ambo usulkan ekok lai amuah. Iyo kan? Pailah ka Pantai Gondoriah, Pariaman. Manga tu, Pak Ustaz? Mancaliak baruak bacamin. Nyo pasewo lo dek urang, Bu. Pandai nyo bacamin, Ustaz? Pandai. Camin untuak mancaliak wajah, Pak. Ha, ciek baruak. Ha. Beko nyo puta lo ka tangan kida. Ambo tanyo jo urang punyo baruak tu, "Lah bara lamonyo baruak ko bacamin ko, Pak?" "Alah, agak 4 taun, Pak Ustaz." "Lai ado parubahan?" cek. "Indak ado doh, Pak Ustaz, galak lah nyo. Baruak lah ka namonyo," cek. Kalau baruak tu lai mangarati a nan nyo caliak dalam camin tu, pai nyo ka tukang jaik sudah tu. Tukang jaik baju, wah. "A kaba, Ruak?" "Yo, ka mambuek baju jo sarawa agak sapasang mah dah." Baitu, ambo caliak dalam camin lah 4 taun ko ambo paratian nah. Buruak nah awak ndak basarawa, ndak babaju ko. Batilanjang sailia mudiak, mamanjek karambia lo tu. Labiah-labiah bini ambo ikuanyo gadang je. Baruak batino tu kan gadang ikuanyo. Iyo kan? Ah, batilanjang sajo tu. Bueklah baju jo sarawa agak sapasang, dah. Ah, tu lah pai lo ambo mangaji ka Pariaman. Sakali lai, Pak. Indak ado doh baruak tu mambuek baju, Pak. Iyo kan? Indak ado doh. Walaupun nyo lah mangarati mancaliak camin, nyo tatap batilanjang sampai kini. Jadi, kalau ndak ado parubahan ka nan baiak sudah tabligh akbar ko doh, agiah namo salah badan. Awak se maagiah namo, ndak usah ambo lai. Jadi, berubahlah kita kepada yang baik. Iya kan? Kalau kami berubah ka nan baiak, bagian gaji kami nan masih karajo kami ka urang rumah, Pak Ustaz? Indak. Nan baiak tu ndak maagiahan pitih sadonyo ka bini doh, Pak. Kok talanyo ge talua urang di Padang Panjang tu dek awak ko. Jua dibayia kalau pitih diagiahan ka bini. Kalau urang padusi ko, Pak, diagiahan pitih sadonyo, nyo dari tulang rusuak bengkok, bengkoknyo ka dalam nyo baituan se mah. Picayolah, Pak, jo ambo. Jadi, sayang ka bini tu, Pak, ndak maagiahan pitih kasadonyo. Lai tadanga dek Apak tu? Baiko ado kamanakan awak ka balaki, kan? Serap awak ndak ado. Ya kan? Ka dimintak ka inyo baliak. Ibu-ibu ko kalau lah di tangannyo, basarik ka kalua, Pak. Ambo ndak mancaliak ka inyo, ambo ka Apak. Sabab inyo dari tulang rusuak bengkok, bengkoknyo ka dalam. Lai sehat, ibu-ibu? Mudah-mudahan sehat selalu. Saya doakan ibu-ibu masuk surga. Ya kan? Sindiran ambo tu jan dibawa masuk ati. Memang sifat ibu-ibu co itu. Tamasuak istri ambo nan lah rahimahullah tu. Jadi hijrah itu, kaum muslimin, akan merubah keadaan. Tapi sifatnyo positif yang diredai Allah. Konsep hidup itu, tinggalkan yang haram dan ambillah yang halal. Itulah ceramah kito, ibu-ibu dan bapak-bapak, malam kini. Ambo doaan sakali lai, jamaah sehat mental, sehat fisik, sehat ekonomi, dan diberikan oleh Allah semuanya keturunan yang saleh dan salehah. Kalau ado menurut ibu jo bapak, sajak ambo mangecek tadi, karano batang gadang nan ambo panjek, dahan jo rantiang ambo titih, di sinan talatak pangka tangkai. Salamo ambo mamanjek batang, manitih dahan, kok tagoyang bungo sadang kambang, talantak putiak sadang lakek, talendo buah sadang masak, dek capek kaki tangan ambo. Ambo mohon maaf kepada seluruh saudara saya, dunsanak saya, keponakan saya, dari ujung kaki sampai ujung rambuik ambo minta maaf. Lai dimaafkan ambo tu, ah? Ibu-ibu nan lalok-lalok ayam tu lah ambo maafkan. Karano memang urang awak ko santiang manyambia. Sambia badiang, nasi masak. Sambia bakayuah, biduak ilia. Sambia manuai, bilalang dapek. Sambia mandanga kaji, mato lah lalok. Jadi, kaji dapek, kantuak lapeh. Kini bapantun ambo ciek lai dih. Dima latak jalan ka Guguak? Di simpang Pasa Padang Lua. Sungai Tanang jo Bukik Tinggi, tasabuik aianyo janiah. Dima cako jamaah ka masuak, sinan lo pintu ka kalua. Lah ambo lapeh jo muko nan janiah, jo ati nan suci. Ah, pailah lai. Billahi taufik wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Inyiak Ristawardi melaporkan.